السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. إذا في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا évaluation et consolidation de l'unité 5 اللي كاينه في لاباج 163. متفقين؟ دونك لو تكست ديال اليوم، لا ليكتور ديال اليوم هي شنو هي؟ qu'est-ce que la forêt؟ متفقين؟ qu'est-ce que la forêt؟ شنا هي الغابة؟ Donc, on va lire le texte ensemble. Les questions. La forêt est un milieu où vivent différentes espèces. Donc, la forêt, الغابة, est un milieu, عبارة عن واحد الوسط, où vivent différentes espèces. اللي كيعيشوا فيه بزاف ديال الأنواع ديال الكائنات الحية. Végétal, يعني نباتات. كنقول فيجيتال عندها علاقه بالنباتات، دونك كنلقى اشجار، كنلقى دي بلانت، كنلقى دي فلور، ازهار، متفقين اكسيتيرا. اي انيمال، وحيوانيه اللي هما لي زوازو، طيور، لي رونجور، لي انسيكت، متفقين. La plus grande forêt du monde se trouve en Amérique du Sud. أكبر غابة في العالم كاينة فين؟ كاينة في l'Amérique du Sud. C'est la forêt amazonienne. إنها غابة الأمازون. متفقين؟ Donc au Maroc في المغرب les forêts les plus importantes، الغابات اللي مهمة بزاف sont celles de معمورة، هما ديال معمورة، où pousse le chêne liège، متفقين، اللي هو الشجر ديال البلوط، et la forêt des cèdres، متفقين، شجرة السدر اللي هو الأرز جو بونس، de l'Atlas، كاينة فين؟ كاينة في الأطلس. les forêts sont une source، الغابات هم عبارة عن source، منبع de nourriture، ديال الماكلة، pour l'homme، الإنسان، et pour les animaux، وحتى بالنسبة للحيوانات، متفقين. beaucoup de plantes، بزاف ديال النباتات، متفقين، servent aussi de base à des médicaments، بزاف النباتات أيضا كنستعملهم pour faire des médicaments، باش نصاوبوا أدوية، حيت كاينين بزاف الأدوية اللي الأصل ديالهم مناش مصاوبين من نباتات، متفقين. Très bien. Donc, les forêts sont également un réservoir important de bois. الغابات كيمثلوا أيضا واحد المخزون ديال الخشب، متفقين. Avec ce bois، بهاد الخشب، l'homme construit des maisons. بواسطة هاد الخشب شنو كنصاوبو منازل، fabrique des objets، كنصاوبو أشياء، et du papier، وحتى الأوراق، حيت هاد الأوراق اللي كنقراو فيهم، أوراق اللي كنخدمو فيهم، كلشي مناش مصاوبين من du papier، من الخشب اللي هو لو بوا. les arbres، أشجار، absorbent، كيمتصوا le gaz carbonique، le gaz carbonique اللي هو CO2، ثنائي أكسيد الكربون اللي حنا كنطرحوه، produit par les usines، اللي هاد CO2 شكون اللي كيعطيه؟ كيديروه المعامل في الدخان بزاف، et les véhicules de transport، وحتى هذا وسائل النقل، متفقين، وحتى الانسان، هما لي زوزين ووسائل النقل بكميه كبيره بزاف. ايميت، وكتطرح شكون؟ الاشجار كيطرحوا الاكسجين. اذا شنو كيديروا الاشجار؟ تياخذوا ثاني اكسيد الكربون، دونك il absorbe le gaz carbonique et émettent، كيطرحوا، متفقين، كيخرجوا الاكسجين اللي حنا محتاجينه، qui est important pour nous، اللي مهم بزاف لينا. voilà pourquoi nous devons la protéger. ها علاش خاصنا نحافظوا عليها. اذا ها النص كيهضرنا على الغابه، تعرفنا على الغابه،
شنو الفوائد ديالها؟ بعدا تو دابور فين كاينه اكبر غابه في كاينه، شنو هما الغابات اللي مهمين كاينين في المغرب، شنو كدير لنا الغابه، شنو كتعطينا اكسيتيرا. متفقين؟ دونك نعاود نقرا لو تكست وتتبعوا معايا مزيان. صافي يلا. qu'est-ce que Qu'est-ce que qu'est-ce que la forêt? Qu'est-ce que la forêt? La forêt La forêt est un milieu est un milieu où vivent différentes espèces où vivent différentes espèces végétales, végétales, arbres, plantes, fleurs arbres, plantes, fleurs et animales, et animaux, oiseaux, oiseaux, rongeurs, rongeurs, insectes. insectes. La plus grande La plus grande forêt du monde forêt du monde se trouve en Amérique du Sud. se trouve en Amérique Du Sud. du Sud. C'est la forêt C'est la forêt amazonienne. amazonienne. Au Maroc, Au Maroc, les forêts les plus importantes, les forêts, les Maroc. plus importantes, les forêts de peu les plus les plus importantes sont celles sont celles de Marmora, de Marmora. où pousse le chêne liège On pousse les chênes lièges et la forêt de cèdre et la forêt de cèdre de l'Atlas. de l'Atlas. Les forêts Les forêts sont une source sont une source de nourriture de nourriture pour l'homme et pour les animaux. pour l'homme et pour les animaux. Beaucoup Beaucoup de plantes de plantes servent servent aussi aussi de base à des médicaments. des bases et À des médicaments. à des médicaments. شنو هما les médicaments؟ هما هما الأدوية. Les forêts les forêts sont également sont également un réservoir important un réservoir important de bois. de bois. Avec ce bois, l'homme constitue des maisons, L'homme constitue des maisons, fabrique des objets fabrique des objets et du papier. Les arbres Les arbres absorbent absorbent le gaz carbonique. le gaz Le gaz carbonique le gaz carbonique produit par les usines produit par les usines et les véhicules de transport. et les véhicules de Transport transport et émettent l'oxygène. et émettent l'oxygène qui est Important important pour nous. Très bien. Voilà Pourquoi pourquoi nous devons les protéger. Très bien. متفقين؟ تبعتوا معنا انا وإيناس مزيان. يلا ندوزو دابا لي زيكزارسيس. Quel est le titre de ce texte؟ شنو هو العنوان ديال هاد النص؟ وي إيناس. Qu'est-ce que la forêt? Très bien. دونك العنوان ديما كيكون الفوق هو هذا. Qu'est-ce que la forêt؟ إذا غادي نكتبو هنا. Qu'est-ce que La forêt. la forêt? La forêt. Point. علامة استفهام. Qu'est-ce que Qu'est-ce que ce texte nous explique؟ شنو هاد النص تيشرح لينا؟ تشرح لنا ما أهمية الغابة. D'accord. Donc l'importance de la forêt. غنكتب هنا ولا نكتب لكم في ورقة. Donc ce texte متفقين nous explique nous explique l'importance
de la forêt. De la forêt. Maîtresse, Oui. هذاك تي ولا ال؟ فين؟ explique. Ce texte explique l'importance de la forêt. Donc, هذه la question 2. Question 3. Où se trouve la forêt amazonienne? دونك باش نعرف قالك في كاينه الغابه ديال الامازون، باش نعرف انا فين شفت امازونيان رجع هي هذه. اذا في كاينه لا فوري امازونيان Au Maroc. خطا، ما نقراش النص اللي من وراها، النص اللي من البارتي اللي من وراها ولا الباراغراف اللي من وراها يهضر على حاجه اخرى. Sud. سود اين سود في l'Amérique du Sud. Flamand. Elle se trouve dans l'Amérique Du sud. De la sud. du Sud. متفقين؟ Question 4. Quel arbre pousse dans la forêt de Mamoura? إين شجرة كتنوض في غابة معمورة. غادي نرجع النص ونشوف في كاينة غابة معمورة، في كاينة إيناس غابة معمورة. أها إذا entre parenthèses chêne liège. دونك غنكتب chêne liège هي الشجرة اللي كتنوض ليا فين؟ في غابة معمورة. Question 5. Qu'est-ce que nous donne la forêt d'après le texte? شنو كتعطينا الغابة d'après le texte؟ الغابة شنو كتعطينا من خلال النص؟ تعطينا لا جا ها هذه. ويلي على هادي شنو هاديك؟ لا خطأ، ما كتعطيناش لو غاز كربونيك، كتاخدو شنو كتعطينا؟ كتعطينا لوكسيجين، كتعطينا لو بوا. متفقين؟ كتعطي نوريتور وكتعطي دي بلانت بور لي ميديكامون وكاينين بزاف د الحوايج. دونك ال الخشب. ورا قلنا الخشب هو شنو هو الخشب بالفرنسي؟ لو ترون. ها ها لو ترون وسط. لو ترون وسق. شنو بغينا حنا؟ بغينا الخشب اللي هو لو بوا. دونك كتعطينا لا نوريتور، هذه اول حاجه. المهم هنا راه زدت شريطه لا نوريتور oxygène. بلاتي دي بلانت Des plantes. Des bois. pour faire ولا pour fabriquer باش نصنعو دي ميديكامون. والأدوية. ايناس الادويه هما الميديكامون، ركزي معانا. كتعطينا دو بوا، هاد البوا شنو كنديرو به؟ كنصاوبو به بزاف د الحوايج بلا ما نكتبهم هنايا. وكتعطينا الأكسجين. لوكسيجين. لو بوا بحال لي ميزون. متفقين؟ اذا غادي نمروا دابا لا كيسيون 6. برونونس لي سيلاب، نقراو هاد لي سيلاب انصامبل. لي forêts sont également un réservoir important de bois. Les forêts sont également un réservoir important de bois. الغابات هم أيضا واحد المخزون مهم للخشب. Question 7. Lis les mots. Espèce végétale نوع من النباتات. Amazonienne متفقين. Des médicaments أدوية. Un réservoir واحد المخزون réservoir amazonienne. Espèce végétale. دابا غادي نقراو هاد لو تكست. Les arbres absorbent le gaz carbonique produit par les usines et les véhicules de transport et émettent
l'oxygène qui est important pour nous. Voilà pourquoi nous devons les protéger. نعاود. Les arbres absorbent le gaz carbonique produit par les usines et les véhicules de transport et émettent l'oxygène qui est important pour nous. Voilà pourquoi nous devons les protéger. Et voilà, احنا سالينا لا فيديو ديال اليوم. دونك جيسبر تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساوش خليو لايك، تابوناو باش يوصلوكم لي فيديو الماجي ان شاء الله، وتهلاو لنا فراسكم بزاف بزاف. بسلام عليكم.